Dobrý večer, milí diváci. Dobrý večer, Denisko. Je mi veľkým potešením privítať dnes v našem pořadu vynalezavou, podnikavou maminku, mou dlouholetou přítelkyni Denisku, která za námi přichází s velmi důležitým příběhem a s krásnými zkušenostmi týkající se výchovy a podpory dítěte s vysokofunkčním autismem, s vyšším průměrem inteligence. Je to téma, které zajímá mnoho diváků, no přesto téma málo známe a zřídka komunikované mezi rodiči dětí s podobnou problematikou. Jsem vděčná, že se s námi dneska Deniska může podělit o své krásné postřihy a příběhy ze svého života. Denisko, vítej mezi námi. Ďakujem. Doufám, že si měla krásný den a že si se na nás těšila, my na tebe moc. Začala bych asi první otázkou. A jaké byly tvoje první pocity, když ti bylo sděleno, že tvé dítě má vlastně autismus? Na to, že je pravdepodobne autista, som prišla ja v prvej triede základnej školy. Vždycky mal nejaké zvláštnosti, s ktorými sa vymykal medzi kolektívom detí, ale s tým postrehom, že by tohleto mohlo byť, som prišla ja. Oslovila som klinickú psycholožku, ku ktorej sme následne šli a potvrdila moju domnenku a popravde sa mi uľavilo. Uľavilo sa mi, pretože sa vlastne vysvetlili tie moje pocity tej inakosti, alebo to, čo som mala vlastne, som vnímala, že je trošku ináč, nie zásadne, ale matka to cíti. A keď mi to potvrdila, dalo sa tomu meno a vlastne sa mi uľavilo, že teraz už človek vie, jak k tomu pristupovať. Alebo... Abychom v zásadě divákům trošku odzřejmili poruchy autistického spektra, tak tyto se v podstatě dají diagnostikovat a jsou zjevné už u dětí ve věku 1 až 2 roky přibližně. Lze ale říct, je potřeba v podstatě rozdělovat mezi autistickými dětmi s mentální retardací vyššího a nižšího stupně, na rozdíl od dítka, které ty vychováváš doma. O tom se budeme teď v podstatě bavit tento večer. A já bych se tě na margo toho ráda zeptala, změnilo se vůbec něco ve výchově od chvíle, co ses dozvěděla synovu diagnózu? Vôbec nič. Všechno v podstatě probíhalo naprosto stejně, jenom si nějakým způsobem ujistila tu situaci a věděla si, jak dál máš postupovat. Áno, a dalo ten názov, tá diagnóza v podstate nám, ten papier nám umožnil lepšie komunikovať jeho odlišnosť s inštitúciami a hlavne so vzdelávacími inštitúciami predovšetkým, pretože už ve školce, alebo už keď nastupoval do školy, tak som sa snažila vysvetliť jeho odlišnosť, jeho potrebu navázať na dospelé, jeho nespoluprácu vo veľkých kolektívoch, neschopnosť pracovať chaoticky a podobne. A když som to len takhle vysvetľovala, tak mi sa ma ľudia pýtali, no tak ešte nie dozrali na školu, ešte proste... Alebo proste je nevychovaný. Ale to nebolo nevychované nebo nezralosť. On bol chytrý na to dosť. Jenom je na to precitlivelý. Než lidi byli zvyklí. Áno, ale tým, když sa to řekne autizmus, tak tým pádom spadne takovéto škatulkovanie, nevychovanosť, neprispôsobivosť. V tomhle bola tá zmena vlastne najväčšia. Vy ste sa v zásade dověděli věc, která pro tebe nějakým způsobem byla známá už dávno, potřebovala si ji potvrdit, ale když jste se to dověděli, jaké začaly být vaše společné cíle do budoucna pro to dítě? Tie ciele sú dané úplne odjak živá, jestli u mojich zdravých detí nebo u Edíka. Je to o tom, aby žil život naplno, a aby delal to, čo ho bude v živote baviť. Aby bol dobrý v tom, čo si vybere, aby mohol robiť to, čo si bude chcieť. Nemám žiadne očakávania. Aby necítil žádná omezení, jinak řečeno. Áno. Ráda bych se tě, Denisko, zeptala, jak se projevuje autismus konkrétně u tvého synka Edíka? Edík... Sú veci, ktoré boli zrejme úplne od malinkatá a sú veci, ktoré prišli postupne. Treba, jak si zmienila, že sú znaky, kde je poznať autizmus už o 1,5, u 1-2ročných detí, tak u Edíka to naozaj poznať nebolo podľa štandardných testov, pretože nič z toho sa u neho neprejavovalo. Čo sa u neho prejavovalo úplne od malinka, bolo naviazanosť na dospelých, že vždycky bol radšej v spoločnosti dospelých než detí.
nemal rád takovéto sedenie v kruhoch. Už ve školce, prostě, když se dělali kruhy, nemohol sedět v kruhu, prostě bytostně tam nemohol být, vždycky mohl být vedla. On dával pozor, on odpovedal, ale musel sedět bokem. Nedával on takovou spoluprácu. Velký problém byl v tom, že když si začal něco stavět, alebo mal svůj projekt, prerušiť to, rýchla zmena a spravit něco jiné. Jo. A teďkom, až postupem času, keď som mala vlastne ďalšie deti, tak som si uvedomila, že sa nikdy nehral spôsobom, ako sa hrajú moje ďalšie dve deti, že sa hraje ináč. Takže už v podstatě ve velmi ranném věku si spozorovala, že to dítko je trošku jiné a bude potřebovat jiný přístup. Nicméně byl výjimečný, byl originální, já ho konec konců znám, já si ho velice dobře pamatuji. Je to úžasný malý kluk. Já bych se tě na margo toho ráda zeptala, jaké jsou jeho silné a naopak slabé stránky jako dítěte s touto diagnózou. Silné stránky jsou ich strašně moc. On je strašně hodný proti vlastně, ťažko sa to porovnáva, ale on má rád, když majú veci rád. Jo, když sú veci prostě majú logiku, no takže s ním není problém sa domluviť na čomkoľvek. On prostě, keď to pochopí, už len taková vec, za pol hodinu ideme spinkať, vypínáme telku. OK. A on za tu pol hodinu absolútne bez slova prostě vypne telku a ide spinkať, protože sme sa na tom domluvili. Je jiný jako jeho sourozenci? Je v tomhle... Zmíníš nám něco i o sourozencech? Brácha, klasický lumpík, 6letý, Teuško, tak ten je to prostě vypneme, idem za pol hodinu vypneme pohádku, ideme spinkať. Ne, já ještě chci ďalší, ještě jednu. Ne, ještě chvíľku. Štandardné dieťa. Takže Edikom, obrovský rozdíl vidíš mezi v tomto, nimi, ale neviem, čo z toho je povaha, a čo je ako jeho autistický rys. To sa strašne ťažko tohle posudzuje. Každopádne u Edika je naozaj to, že když mu dávajú veci logiku, má to zmysel a človek sa s ním baví, ako v podstate s malým dospelým, tak nemá problém fungovať. Ale musí vedieť, čo bude dopredu. Veľmi ťažko znáša zmeny, náhle zmeny, velmi těžko znáša hluk a davy. Já vím, že máš ještě jedno dítě. Tam je ale ještě těžké asi posuzovat, jak vnímá třeba Edika právě ona. Řekneš nám něco o ní? Je to Betuška, ta bude mať za chvíľku teďkom 3 roky. A jak vnímá Edika? Edik je pre ňu Ediček. Miluje ho absolútne. Edik je prostě brácha, ktorý je pečujúci. On tu malú od malinka dokáže prebaliť, dokáže ju obliec, postarať sa, ohriať jej. Krásne. Od jej narodenia sa takhle dokáže o ňu postarať. Jo? On je, ohreje mliečko, je voči nej veľmi empatický, dokáže odhadnúť, stará sa o ňu, je veľmi k nej, veľmi pozorný, starostlivý. Tam je tak strašná symbióza, to je prostě strašne krásne. A Betka, když sa aj treba na niečo hnevá, alebo ju naštve druhý brácha, alebo si ublíži, alebo niečo tak a nemá po ruke mňa, tak beží za Edikom. A Edik ju prostě obejme a ona je uspokojená. No, Fakt máš to doma pestré, to klobouk dolů, se 3 dětma. Mnohé maminky to nezvládají ani s jedním dítětem a proto si myslím, že tohle všechno pro tebe musí být obrovská výzva. Jaká je pro tebe vůbec výzva zvládat celkově to, že jedno z těch dětí, to nejstarší dítě, je jiné, má speciální požadavky a speciální přístup? On je krásne iný. S ním sa dá krásne domluviť. S ním sa dá baviť. S ním sa bych to řekla, s ním sa človek nedohaduje, s ním sa človek domlouvá. A pre mňa osobně je to prostě bonus toho dítěte. To znamená, že ty máš někdy pocit, že i ta denní rutina s ním je doslova jednodušší než s běžným dítětem? Pre mňa a Edika áno. Áno. V našej domácnosti to tak je. Áno. A zaujímavé trebárs je, jestli môžem, tak Edik je v 8 rokoch, je pre ňoho absolútne samozrejme, že sa zapája do domácich práci. Že pucuje brambory. Co by za to dali jiné maminky? Že myje myčku, lebo naplňa myčku, krmí kočky, umýva kúpeľňu, jo,
už uklízí hračky, postýlku. Je to pre něho absolutně samozřejmé a stačí mu to říct a nevsteká se, prostě jde a rozumí tomu, že to jsou prostě povinnosti. To dítě je takzvaný malý dospělý. Mm-hmm. Má krásný vztah ke zvířatům. Já vím, že je velmi láskavý. Máte zvířata, máte kočičky, máte nádherného velkého pejska. Řekneš mi něco o vztahu se zvířaty? Edík miluje zvěrata strašně moc. Má mnohem vrúcnější vzťah k našim zvěratám jako zvyšné 2 děti. Máme doma 2 mačičky a jedného pejska na zahradě a hlavně té mačky Edík absolutně zbožňuje. To je teda pesan veliký. To je veliký. To je áno, ale aj tu to chodí ju mazliť, stará sa o ňu, má o ňu starosť, veľmi je empatický. Ale aj tie mačičky, to sú jeho plišáci a mačky to cítia, takže za ním chodia sa hrozne veľa mazliť. Takže to je strašne moc času, keď Edík len sedí a na ňom je prostě mačka a on tráví čas tým, že prostě mazlí, hladí mačku a mačka mu vrní do klína. Ano, já jsem sama zjistila, když jsem byla u vás, že Edík je v zásadě velice jiné dítě tím, že je velmi klidný, je velmi citlivý, je velmi jemnunký. Je to takové jemné zlaté klučičí stvoření a bylo na něm vidět ten rozdíl spíš v těch pozitivních stránkách, že je jiný než ostatní děti. Takže bylo to krásné zjištění té rozdílnosti. Já bych se tě ráda na margo toho zeptala. Není to ještě tak jednoznačné. Jsou tam aj ty, jak jsme se bavili, určitě ano, o tom se budeme bavit ještě dál. Já právě na základě toho teďkom chci projít trošku témata týkající se vzdělávání a proto bych se tě ráda zeptala, jaké je vzdělávání tvého dítěte. Je jiné než ostatní děti? Nie ani tak vzdělávání, protože Edík tým, že má vyšší priemer inteligencie, respektive je chytrý, učí sa relatívne rýchlo a bez nejakých problémov, ale veľký problém je, že je tam kolektív. A Edíková, alebo v podstate tá slabá stránka je sociálne vnímanie, sociálna interakce, hluk, dav, spolupráca v komunitě alebo v skupině. Pokud se tedy bavíme o společnosti jako takové, tak vyhledává Edík spíš dětskou společnost nebo dospělou, nebo jak je mezi tím rozdíl? Edík je právě radšej v společnosti dospělých, protože mu naslouchají, je to pre něho bezpečnější prostředí. A ako deti má rád, nevyhýba sa im, rád by sa kamarátil, ale je v tom trošku nemotorný. Není to automatické, není tam tá sociálna... Cíti sa jak ryba vo vode spíš. A myslím si, že on to ani až tak nevnímal, respektíve vníma, že je niečo ináč. Je vidieť, že sleduje, čo robia iné deti v nejakých situáciách, snaží sa to aplikovať, to, čo odpozoroval, ale nevie to použiť v tú správnu chvíľku. Použije to len o chvíľinku pozdejš, ale už to nesadne, už to nemá ten správny efekt medzi tými deťmi. Takže jo, a on asi nějak cítí, že je trošku jiný, takže je radšej v společnosti těch dospělých, ale má rád děti. Má strašně rád, by mezi ně nějak zapadal, len to prostě neumí úplně automaticky. Musí se to prostě naučit. Což je určitě velmi důležité, protože Edík chodí do běžné klasické školy, kde je integrovaný do běžného vzdělávacího systému. A řekni mi, prosím tě, jaké máš zkušenosti právě s integrací tvého syna do toho běžného pracovního, teda vzdělávacího školního systému, ve kterém je? No to vlastně bylo to najnáročnější na všetkom, protože ve školce je to hodně o dospělých, s kterými Edík přijde do styku. Hrozně je to o dospělých, o jejich skúsenostiach s odlišnými děťmi, o jejich prístupe, očakávaniach. Ve školce my jsme vystriedali strašně moc školek, protože zo začiatku tým, že som si uvedomovala snáď odjakživa, že je trošku iný, aniž bych vedela, že má autista, tak som vyhľadávala pre neho súkromné školky. Som bola presvedčená, že to budú malé kolektívy s osobnejším prístupom.
čož som pak bola veľmi šokovaná, že to byl spíš ako hodne na výkon a hodne proste... Bohužel je to tak. No, Už ve školkách. áno. A bolo to hodne orientované na výkon a išlo sa zmena, rýchlo tohle. A vlastne natlačiť do tých detí čo najviac a tomu presne nesedelo. Takže sme vystriedali niekoľko súkromných školiek, pak sme v jednej skončili, že bola ako fakt výborná a tam bola pani riaditeľka, ktorá říkala, že Edik je výnimočný, že má neskutočného pamatováka, presne vie, kde čo položila pred mesiacom, když bola na inšpekcii a podobne. A že hovorila, že to je lakmusový papierik na ľudí. Ale pak sme museli prejsť do štátnej, alebo tak som chcela, aby sme prešli do štátnej školky, aby mal spoločných kamarátov zo školky, keď pôjde do školy. Áno. Takže sme šli do štátnej školky, mali sme obrovské šťastie, mali k nemu výborný prístup, fungoval bez problémov. A pak prišla škola. A pak prišla škola a ty si v podstate zistila, že to nebude ani ve škole tak jednoduché. S čím nejvíc si se tam potýkala? S čím nejvíc ste oba bojovali? Jak už bol väčší a jak si ako viacej vedel říct, čo mu je ako nepríjemné, alebo jak sa vymezoval voči nejakým veciam, tak vtedy som vlastne pochopila, že to bude niečo vážnejšieho, než len nejaký povahový črt. Že tam je niečo. V tej prvej triede sa to hrozne ukázalo. Je to tlak na to, že sa musí zároveň učiť, zároveň fungovať v kolektíve, zároveň je tam toho strašne moc zmena prostredia. Teď je to častá zmena trieda, prestávka, zmeny v priebehu dňa. To znamená, že tam sa neustále sa všetko mení. Reaguje na změny. Áno. A Edik chodí od první třídy stále do té samé školy, předpokládám. Áno. Můžu se zeptat, bylo někdy období, kdy si zvažovala nad tím, že si nadáš do jiné školy? Pokud ne, proč? Chvíľku bylo, pretože sme mali chvíľku ve škole problém, když sa udiali nejaké veci, ktoré sa podľa mňa stať vôbec nemali, ale Edik proste mal autistický atak v podstate a bolo to chvíľku fakt zlé a zvažovala som, jestli to nebola chyba ho tam dať, ale pak, když sa to trošku usedlo, šla som do školy mu robiť asistentku ja asi na mesiac. Som s ním chodila do školy každý deň. Asistent ti toto dovolila, no? On musí byť ve škole s asistentkou. On má asistentku na základe diagnózy už a podobne, takže on má asistentku, ktorá mu by mu mala pomáhať zvládať tie prechody a tyhle pre neho náročné situácie odľahčiť, alebo byť ten dospelý kontaktný človek, vďaka ktorému on cíti to bezpečie. No a pretože tam chvíľku asistentka nebola, zároveň sa vznikla ve škole situácia veľmi náročná pre všetky strany, tak som šla do školy robiť asistentku ja, Edikovi, a veľmi sa ukludnil. Myslím si, že všichni videli, že Eda dokáže fungovať absolútne bez problémov, když tam má tú dospelú osobu, v ktorej môže cítiť to bezpečie a tú istotu. A vtedy som si uvedomila, že nie je riešenie zmeniť školu. Riešenie je, aby dospelí pochopili, že tyhle deti potrebujú len trošičku povoliť mantinely, trošičku prispôsobiť nejaký ten systém ich potrebám a vtedy tie deti fungujú miliónovo. I v běžném živote. Akurát ešte naopak pre mňa, tým, že on má teda malú vesnickú školu, ktorá je momentálne v každom ročníku jedna trieda, v triede je 21 detí, pre mňa naopak vziať ho zo školy znamená vziať ho napríklad do domáceho vzdelávania, znamená vziať ho zo vzdelávania sociálnej interakcie v skupine. Pretože učenie mu ide, ale on sa potrebuje vzdelávať taky sociálne. On potrebuje vlastne načítať, navnímať to, jak sa deti správajú v určité chvíli, v to, jak deti reagujú na nejaké podnety. Tohle on všetko navnímáva v tej skupine. On tú skupinu bytostne potrebuje preto, aby mohol v dospelosti čerpať zo týchto svojich skúseností. Ja sa vrátim ešte k jednej pozoruhodné veci, ktorá mňa na to zaujímala na tom školním vzdelávání, že deti ano povětšinou mají svoji asistentku,
které to potřebují. Nicméně ty si měla příležitost tou samotnou asistentkou v té třídě být. Bylo pro tebe potřeba nějaké zvláštní doporučení nebo vyřizování nějakého procesu? Tohle to vôbec nie, ja som nebola platená asistentka, normálne to je zamestnanec školy, ale ja som tam vyslovene bola to domluva medzi mnou, školou, triednou učiteľkou, a bolo to len proto, aby ten Eda vlastne do školy mohol ísť. Jo? Takže ti v zásade vyhovieli nejakým lidským spôsobom. Áno, v podstate to bola vyslovene takhle tá domluva, aby ten Eda sa skľudnil, aby proste sme spravili tú školu znova, ako nabehli na nejaký systém a veľmi, veľmi to pomohlo. Myslím si, že z každej strany. Ja som videla, jak to funguje. Eda sa strašne skľudnil, odtedy výraznejší atak neměl. Takže v zásadě vy jste se museli asi nějakým způsobem naučit těmhle sociálním dovednostem společně, protože já se tě právě chtěla zeptat, jak ty osobně mu pomáháš rozvíjet tyto sociální dovednosti? Já mu vysvětluju spousta věcí a když hlavně trebárs, nepýtam sa ho len, čo jedli ve škole klasicky, alebo čo sa učili, ale pýtam sa ho trebárs takú vec, s kým si sa dneska hral, kdo sa hral s tebou, čo ste sa hrali a aby mi vyprával o tom. A on tým, že od malinka sa strašne snažím s ním komunikovať a tlačím ho k tomu, aby se mnou mluvil o věcech čo najotvorenejšie a když neumí, tak mu ponúknem možnosti, aby si mal z čoho vybrať, aby si mal možnosť uvedomiť a na základě toho si zvedomuje svoje pocity a vie ich lepšie komunikovať. Takže ja strašne veľa spolu mluvíme a snažím sa, aby vedel vyjadriť svoje pocity a potreby. Takže v zásadě, když se na něj podíváš, jak se ty vyrovnáváš s tím, že Edík nemá tolik kamarádů jako běžné ostatní děti? Ale on ich má. On ich má. To je... On má svoje kamarády a když je někdo pre něho kamarád, je to někdo, a jsou to většinou ľudia, s kterými se stretávame u nás v ulici, děti, které potkal ve školce, které spoznal na nějakom krúžku, které spoznal pri nějaké príležitosti. Dieťa sa stane kamarádom, většinou, jo, tak ten kamarád je pre něho kamarád, ať sa deje, čo sa deje. Problém je potom to, když ten jeho kamarád už nechce byť, tak to Edík nechápe, jo? Protože on je prostě perlička, Edík má manželku od 5 let. Ano, prostě, a když se ho zeptám, jestli se mu líbí nějaká holčička v prvej triede, v druhé triede, alebo niekde, ale já mám predsa Klaudinku, vždy to vieš, proč se ma takovou vec vůbec ptáš. My ještě určitě narazíme, milí diváci, i na různé vtipné situace a příběhy, které zažil Edík a které zažili společně jako celá rodina. Já se na margo toho zeptám Denisky a velice ráda navážu na to, aby než my přijdeme vůbec ještě k té jeho kamarádce, tak se tě zeptám, mohla by si nám říct třeba příběh Pokémonu? To mluví velice krásně o sociálních dovednostech a o tom, jak se musí naučit existovat. Ano, Edík v prvej triede, v tej škole, v tej skupině, ty děti vycítia, ty děti jsou prostě smečka vlčat. A vycítia, že jedno vlče je prostě bílé, v podstatě jiné. Takže mu to dali sežrať. Ne, že ne. Mal to ťažké, nebolo to ľahké zo začiatku, a hodně jsme o tom mluvili a zaujímavé je třeba, že když mu někdo ubližoval a chcela som to riešiť, tak Edík už v 7 letech řekl, mamina, to riešiť nemôžeme, pretože tie deti to o tom budú vedieť. Takže on už v 7 letech veľmi kriticky uvedomoval, čo spôsobuje nějaké jako moje vložení se do situace. Ale nevěděl si v té situaci sám poradit. Je to vůbec nádhera, jak takhle malé dítě s tímhle syndromem dokáže uvažovat. A je velice krásné, omlouvám se, já to ještě řeknu, protože si myslím, že je to velmi důležité. Ono v podstatě tady je i vidět, že dítě s touto diagnózou může vyrůst v extrémně prospěšného člověka pro společnost, protože když se podíváme na různé známé osobnosti, i Forbes časopis konec konců
mluvil o lidech, jako je Elon Musk, nebo to byli Richard Branson, který je majitelem společnosti Virgin Group, a nebo Einstein, nebo Beethoven, nebo mnoho dalších důležitých známých osobností celosvětových. Toto jsou všechno lidi se stejnou diagnózou jako tvůj syn. Áno. Áno. Jednoduše řečeno, ale má krásně našlapnutou cestu, aby byl úspěšným člověkem. Vôbec to nie je dôležité. Ale není to důležité. Vôbec to nie je dôležité. Hele, jestli bude chcieť byť remeselník, pracovať rukami, jestli bude chcieť opravovať auta, čož teraz miluje, jestli bude chcieť robiť čokoľvek. V podstate je to úplne jedno. Je dôležité, že bude môcť robiť to, čo chce robiť a že v tom bude akorát dobrý a není vôbec dôležité. Když už se bavíme. Ešte by som sa rada vrátila k tým Pokémon kartám, jestli môžem. Určite. Pretože, jak to mal to v prvej triede hrozne ťažké v tom kolektíve. Teďko v druhej triede, niekdy v púlce října, sme našli seriál Pokémonik, ktorý ho zaujal v televízii. A vypýtal si pár karet Pokémonových. Tak som mu zohnala pár karet Pokémonových, doniesol to do školy a zistilo sa, že aj iné deti majú Pokémonové karty a začali si ich nosiť do školy, tie deti, a začali si ich vymieňať. Takže som pre Edíka nakúpila spoustu Pokémonových kariet. Zaprvé sme to zaviedli ako odmeňovací systém, takže za to, že zvládol perfektne školu, tak bolo, alebo každý deň po škole dostal nejaký počet karet, plus za jedničku alebo za niečo mal ešte zlatú kartu nebo duhovú kartu. Ešte niečo, takže pre neho je to obrovská zároveň motivace a zároveň mu to hrozne pomohlo, pretože sa učil postupne obchodovať s tými Pokémon kartami s deťmi. A bol krásne vidieť vývoj. Zo začiatku si vyberal z tých Pokémonových kariet to, čo sa ľúbilo jemu. Lenže vždycky ve škole prišiel a v podstate ho o tie karty deti obrali. Vyžobrali, naslibovali mu hory doly a on strašne ochotne a rád tie karty rozdal, ktoré si vybral vlastne, že to sú najvzácnejšie z celej kopičky, tak je vlastne prišiel druhý deň a odevzdal deťom. Tá jeho malá dobrá duša. Ešte pani učiteľka mi hovorila, ale prosím vás, Edik, tie karty vícemenej rozdáva, nemení, ako je to v poriadku, ja viem, že ste je ako kúpila, hovorím, je to v poriadku, my sa o tom dennodenne bavíme, on postupne proste musí pochopiť, že takhle ten svet nefunguje. Áno, áno. A stalo sa to, dneska presne vie, že už si vyberá karty z balíčku a vyberá si, tak, tyhle si mám na výmenu, tyhle si mám pro Aničku, tyhle si dám Maruške, pretože kluci obrali Marušku o všechny, tyhle sa jej udelá radosť. A už presne vie, čo a jak. A zároveň, tým, že on má tie karty, že tohle to takhle krásne umí, tak ho deti začali brať. Má nejakých kamarátov vďaka Pokémonov, ktorí sa dennodenne hrá s Pokémonmi, vymieňajú si ich a celé mesiace ich to baví. A zároveň už v tej triede není takový outsider. Tady je krásně vidět i to, že ten kluk zjevně vůbec nemá problém s emoční inteligencí, ba právě naopak, jak si říkala, že myslí na jiné děti a dopředu plánuje a přemýšlí nad tím. Já bych se tě zeptala na základě těchto emocí, jak on vůbec nakladá s emocema, jak se vyrovnává se svými vlastními emocemi, protože asi musí v sobě cítit hodně různých emocí, kterým nerozumí. Popravde si nemyslím, že by si to uvedomoval. Ja si myslím, že tyhle vysoce funkční alebo inteligentní autisti, oni nevedia, že majú v hlave niečo ináč. Oni nevidia do hlavy niekomu inému. On ten rozdiel nevidí na prvý pohľad. Ano. Možno sa cíti byť trošku iný, ale není výrazný rozdiel medzi ním a kamarádom. Ale respektíve on ho tak nevidí. Ešte v tomto veku si to nejak zásadne neuvedomuje. Stali se někdy nějaké situace, kde měl napěté emoce a ty si potřebovala mu nějak pomoct? To sa stáva práve, když sa dejú nejaké tie veci, ktoré on ťažko zvláda. To znamená nepredvídateľná zmena. Jo? Ano. Alebo nedomluvená nejaká akce, nebo má nejaký ako predpoklad, nejaké očakávanie a to sa nenaplní alebo veľmi zmení. Tohle sú situácie, ktoré ťažko zvláda. Má vtedy takový atak. Já si dovolím tě zastavit. Řekni nám spíše tu vtipnou historku o sedadlech v autě.
bezpečnostních. To To je skvěle vystihne, milí diváci, situaci, o které se teď v podstatě bavíme. Mladšej segre sme pořídili novú sedačku, vyrastla z vajíčka, pořídili sme jej novú sedačku a Edík vždycky sedel naľavo, na ľavej strane za mnou ako za řidičem a mala sedela ve středu a brácha tak na kraji. A teďko sme vymenili Betke sedačku a zistili sme, že sa nesmestí na tú stredné sedadlo, kde bola doteraz, takže sme museli dať Edíkov podsedák do stredu a Betkinu sedačku na Edíkovo miesto. Edík na to nebol pripravený, ja som to taky nevedela, takže som ho na to nemohla dopredu pripraviť. Edík stál a tiekli mu slzy. A stál a mal skrivenú pusu, ale nie, že by brečel, ale bolo vidieť absolútne, ja som to, až fyzicky som cítila tú frustráciu, ktorú z toho má, z tej nepredvídateľnej zmeny, ktorá nastala proste náhle, bez sekundy v zásade. Áno, pretože vyplynula zo situácie, ale veľmi nám pomáha v týchto chvíľach objatie, nehať, skúsiť sa s ním porozprávať, keď nevie vyjadriť, čo sa deje, tak skúsiť to z tej situácie vyvodiť, čo sa deje, nabídnuť mu možnosti, aby sa vedel vyjadriť, čo sa vlastne mu stalo, čo je vlastne problém. Tohle sa nám pri takýchto situáciách hodne pomáha. Tohle to je ešte taková... Jak skončila tá situácia? No, že sme sa šli prvé po vesnici na novom mieste. Edík bol pořád trošku z toho nešťastný, ale On si rád hraje, že? On si hraje hraje, to je jeho hra hovoriť auta, značky aut a pamätať si SPZ-ky kolem aut, ktoré idú kolem. Áno, a na to potrebuje výhľad. A to si myslel, že tým, že sa ho nebude pri okienku, už nebude môcť tohle delať. Áno. No a keď sme sa prešli práve okruh po vesnici, tak zistil, že naopak má lepší výhľad zo stredného sedadla, že to není tak vlastne zlé. Tak mi hovorí, no asi to zvládnem. Určite aspoň na chvíľku to takhle môžeme nehať a uvidíme. A zaujímavé je, že i dneska, je to pár mesiacov, tak stále z času na čas povie, no, je to dobré to miesto. Áno, je dobré to miesto, mamina. Jo, mám dobrý výhľad. Lepšie sa mi lepšie hrá tá hra s tými autami. Vrací se k původním situacím, kterého třeba situace určitá, kterého předtím tížila, teďkom našel k ní řešení a vrací se k tomu, že našel řešení a že je to komfortní. Áno. A má neskutočného pamatováka, pamatuje si veci od 2 let, ako neskutočne. Prekvapivé. Pozoruhodné. Výborně. Já bych se pomalinku přesunula na budoucnost a na to, co plánujete se svým dítkem. A jsou nějaké vůbec obavy ohledně jeho budoucnosti? Bojíš se něčeho? No, obavy. Je to takové, tá stigmatizácia verejnosti ohľadne tejto diagnózy. Viem, že niektoré stredné školy majú veľký problém prijať autistu. Viem, že sú vlastne ešte stále sú často tyhle deti, i když sú výnimočné a veľmi chytré, inteligentné, tak sú stále brané, že vlastne sú na obťaž, pretože potrebujú trošičku uhnúť do zajatých kolejí, trošičku uhnúť, aby mohli fungovať dobre. Tak z tohto mám obavu, aby sa treba dostal na školu, na ktorú bude chceť. Tam bude určitě velice důležité dělat tak trošku takovým dětem osvětu, protože přiznejme si, že mnoho lidí si, když se řekne slovo autismus, představí okamžitě fyzicky, viditelně, mentálně postižené dítě, ale vůbec to tak není. Protože autismus, dítě s vysokofunkčním autismem je v zásadě dítě, na kterém to vůbec nevidíš a o kterém bys mohla říct, že právě naopak je velmi inteligentní. Máš z tohto obavy, že by v budoucnosti se potýkal s tím, že když se řekne autismus, tak ho budou odsudzovat? S tým sa potýkame neustále. Veľmi, podľa mňa je veľká ako téma tohleto teďkom, pretože spousta rodičů, ktoré majú deti s autizmom a nejakou formou ešte ďalšieho postihnutia, mentálna retardácia a tak ďalej, tak tieto deti trebárs na sociálnych sieťach alebo vôbec prezentujú, niečo delá ich dieťa a oni prezentujú tak, toto je ten autizmus. Takto vypadá autizmus. Jo? A väčšinová spoločnosť, ktorá nemá dôvod študovať, čo je autizmus a o čom to vlastne je, prečo by to študovali, ich sa to netýka by to osobne,
tak to tak prostě vezmu, jo. Áno. Tohle, co je prostě napsaný někde, fakt, takhle to prostě je a beru to tak. Takže my sa už aj dneska potýkáme často a treba u doktorov, fakt? No. Což je zvláštní, protože odborníci by samozřejmě měli vědět, že autisti mají různé spektra, respektive je jich neskutečné množství, není to jen jedno, mluvíme tady o stovkách z spekter autistických, takže mi to trošku přijde možná zvláštní. To sú špecialisti, to sú špecialisti, ktorým to... Zubár, trebárs. No, ako vážne, alebo nejaká... Stretli sme sa s tým, že když sme ako na hřišti, to z nejakého dôvodu potrebovala som to použiť, že je autista, že proste, že sa nejaká vec... Aby si dávali více pozor z bezpečnostního hľadiska? Nie, vôbec nie. Spíš ako si tak ako poskackoval a bol takový ako vytešený a niečo ako pomáhal tam malým deťom a bol takový ako milý, ale ľudia na to dívali tak ako dívali ho a hovorím... A ja som mala potrebu říct, hele, to je v pohode, on je autista a stretla som sa so takovým ako šokom a pozor, on bude agresívny. Pozor. A tohle je tá stigmatizácia autizma. Agresivitu. Ale u určitých detí, ktoré proste majú ovplyvnený intelekt, to často tak je. A když má autista afekt, tak ten afekt je potom naplno. Ale pak sú rôzne vyvolávače tých afektov a rôzne utlmovače tých afektov. Toto je krásné téma, o kterém bychom se taky mohli třeba v příští epizodě, když si na nás uděláš čas, bychom si mohli popovídat o třeba právě těch chvilkách, kdy měl Edík afekty, jakým způsobem jste reagovali, jak jste je dokázali řešit. Dle mého je ale velmi důležité, já bych s dovolením k závěru našeho rozhovoru dnešního ještě řekla, je velmi důležitá osvěta právě vysokofunkčního autismu, který je naprosto rozdílný od klasických autistických dětí s mentální retardací. Jak se o našem Edíkovi budeme moci dovědět něco víc z jeho běžného života? Ja som založila na Instagrame a na Facebooku profil, pretože práve aby bolo vidieť aj toho vysokofunkčného, toho chytrého, šikovného kluka v rozdiele proti tým autistom, na ktorých to je vidieť na prvú dobrú, tak som mu založila na Instagrame účet vysokofunkční autista, stejne tak na Facebooku a zdieľam tam jeho každodenné proste... A že tam na pobavení je. Každodenný život. Ty situace jsou krásné, jsou roztomilé, jsou zároveň ale i vtipné a jsou velice poučné pro všechny rodiče, které mají podobné děti nebo děti s podobnými problémami. A já bych na margo toho na závěr velice ráda řekla, že s Deniskou plánujeme do budoucna, doufejme, vytvořit komunitu rodičů, které mají děti s podobným problémem vysokofunkčního autistického spektra a pevně věřím tomu, že tito rodiče tou vzájemnou podporou a vzájemným setkáváním si budou moci společně pomáhat a posouvat ty děcka dál a dál. Já doufám, že se to všechno vydaří a ještě bych ráda zmínila, že na to, jak Deniska prochází v zásadě velice těžkou pozicí matky se 3 dětmi, je to velice úspěšná podnikatelka, která pracuje v různých sférách biznisu, kde jednou z nich je i vytvoření městečka. Je to projekt, který v podstatě Deniska, já bych asi dovolila, aby si něco o tom projektu kapku řekla sama, protože je to tvoje dítě a vzniklo to na podnět právě Eduarda. Áno, pretože ako pracujúca matka som ráda chodila s Edíkom do herien, ale zistila som, že sa necíti dobre medzi obrovským davom v halách, kde je veľký otvorený priestor, kde sú tie veľké prolejzačky, ale radšej sa hral proste niekde v nejakom prostore, tak som vlastne jemu na mieru vytvorila mestečko, detské mestečko, kde proste hrací prostor znamená domečky, jednotlivé malé domečky, kde sa dieťa môže hrať na profese,
v svojom vlastnom priestore, ale keď chce, tak tam je i spoločný priestor, v ktorom môžu interakovať společne. Takže tohle byl v podstatě ten prvotní impuls a ten prvotný náznak té myšlenky, která u tebe u projektu Městečka vznikla, kde ty si viděla svého Edíka v společnosti dětí a ve velké herně schovaného. Spíš ani nie schovaného, ale spíš trošku ako Bojácného. Ani ne, on si tie deti ako spíš nevšímal a hral sa svoju hru, ale když prišiel do veľkého prostoru, tak to bolo takové, nemal potrebu liesť do toho veľkého prostoru, do tých veľkých herien. Je časté Nie, hral sa vo svojom kútku, vyhovovalo mu treba si niekam sa pričupnúť a tam sa hral s autičkami, so stavebnicami nebo s nejakými vecami. Výborně. Velmi pěkně děkuji, Denisko, za tvůj čas, za to, že jsi mezi nás dnes přišla a já doufám, že Edíka tady taky budeme moci někdy uvidět, že za náma velice rád přijde a možná sám od sebe nám popovídá něco ze svého každodenního života. A děkuji i za to, že jsme měli příležitost popovídat i o tvém projektu, o kterém jsem moc rádi, možná v příštích epizodách taky dozvíme něco více. Ja ďakujem za pozvanie. Pěkný večer.